Oh, praise the name of the Lord. Galala kami iti bunga iti marunggay. Tangamin makasid. Sidaan kami iti bunga iti marunggay. So narigat matlat tagamin kakabsat no san tayo nga bugasan iti agsida iti natnateng. Tada iti nateng kakabsat kinigayam ket mangted iti napintas na healthy iti bagi dagitoy miracle food. Ano na tayo? Dagitoy iti na nakaskas daw nga inted iti apo nga mabalin tayo nga sidsidaen tinalawal daw tapno kastakket na salon at tayo ya. Dagitoy iti organic marunggay daytoy iti kang runaan ken number 1 nga makaagas kadagiti saksakit ya. Miracle fruit o miracle food kunak kuma. Oo. Apa niya nga binida ta? Binit ta bungaw dito. Oy, nagdakkel man. Matangkunan. So thank you very much kada kayo amin kakabsat. Oh, madama kami pala.